tõuse üles ja läheme ära. Kaste langeb ja märjaks saab maa. Tõuse üles ja läheme ära. Kauem siia me jääda ei saa. Võta kinni, kui tahad veel kaelast. Võta sõrmedest, hoia veel käest. Aga eted, mis kadusid kaelast. Kord tagasi küsin su käest, tõuse üles ja läheme ära, kas te langeb ja märjaks saab maa, öö on lühike, hilja või vara. Tagasi küsin su käest, tõuse üles ja läheme ära, kas te langeb ja märjaks saab maa. Hommik, Maria Under. Igal hommikul uuesti sünnin ma, roosana linade valevast vahust. Kuldset liiva, päike kui pilluks, vastu mu väikseid uniseid ruute. Kutsub mind sala, kui kutsutaks pruute. Süda mul pudeneb mitmeks killuks. Aed on täis rohelust, tilku ning jahe kui kaev. Aeva kui saladus suur, mis ärevaid aimusi annab. Täna on tulnud ning eile suri. Hommik sildroosidest punut mind kannab. Päeva, mis ootab kui immeviv laev, millel on paisul sinine puri. Helin, Johan Liiv, kui mina olin veel väikene mees, üks Helin mul helises rinnas ees. Ja kui mina sirgusin suuremaks, läks Helingi rinnases kangemaks. Nüüd on Helin peamatud mind. Ta alla rusuks on raugenud rind. See Helin mu elu ja minu hing, tal kitsaks on jäänud maapäelne ring. Kevad mõttes, Leelo tungal. Laps vaatab peeglisse, näeb, et on suur. Tuba näib äkki, pisike kui puur.
Kivisest hoovist jääb kevadel väheks. Kui õige maad mööda matkama läheks. Nuusutaks mahlaste kaskede tohtu, silmitseks põrnikaid, põtru ja rohtu. Hüvasti saabas ja terekest kets, nägemist tänav ja tervitust mets. Tuuled on vahedad, maante paljas, põrnikad mardikad enesest väljas, lendavad põrinal lõhnava sõhus, kübeke magusat rohelist kõhus. Vulise poja, üks kitsuke renn, pruunikas põder, peas sarve antenn, vett jõub seal pehme ja karvase suuga, veebinal ennast koos toominga puuga. Vaatab ja jahmub, näeb põrakat looma, see peaks küll minema merevett jooma. Käsi käes Olivia Saar. Igal kevadel vulavad ojad, pungad päevaga paisuvad puus. Igal kevadel lindude pojad, iga kevad on ometi uus. Õied ülasel valgemad veidi, pisut kõnekam konnade krooks. Kaunis pihlakas rohekas kleidis, lausa vallatu vasika jooks. Meie isegi muutume ajas, pole tänane eilsega vend. Jälle kellegi sünnipäev majas, jälle toimunud kosmose lend. Talve vägisi vallutab valgus, seegi valgus on eredam vist. Igas tulekus millegi algus ja minekus loobumist. Tähed, Maria Under. Palju tähti akna taga. Ma ei maga, ma ei maga. Kui veel hoidsin nukkus üles, naersin teie poole üles. Vaatlesin teid ammu enne. Kõike õnnetust ja õnne. Vaatlen nüüdki. Imest ilma. Imestelles teile silma. Äratate härduskihku, nagu nutaks keegi pihku. Oh, neid tähti akna taga. Ma ei maga, ei ma maga. Tädi tuli tordiga. Uno Sikkemäe. Uksest õue laps meil puges. Ema kõrval samme luges. Luges neid seal sajani. Esimese rajani. Päevad käisid sama teel. Neilgi rõõmus oli meel. Läksid üle suurest mäest, põgenesid lapse käest. Mööda kodust õuerada, sai nüüd tihti jalutada. Omal jalal liikuda, mängida ja kiikuda. Aia teel ja kodu hoovis, lapsin võidu jooksu proovis. Siis kui aastaring sai täis, Tädi torti toomas käis. Sinule, kes sa oled sealmaal, Doris Kareva. Nüüd, kus sa tead juba elust, vähemalt veerandit, vaevalt et enesevalust, enam teed erandit. Võtmata, andmata võlgu, sügaval elutsed, võidad, siis kehitad õlgu, kaotad, siis tegutsed. Taevan enam ei hõiska, rõõmutsus häbitud, hinnata oskad ja mõista, kuid üksnes läbitud. Kodu. Liidja Koidula. Meil laiaäärne tänavas, kui armas oli see, kus kaste heinas põlvini me lapsed jooksime. Kus ehani ma mängisin, küll lille rohuga, kust vana taatke kõrvas mind tõi tuppa magama. Küll üle aia tahtsin siis ta kombel vaadata, laps oota kostis ta, see aeg on kiir küll tulema. Aeg tuli. Maa ja mere peal siin nõnda seletas. Ei pool nii armas polnud seal, kui küla tänavas. Ühel päeval juhtus nii, et Anu viie aastaseks sai. Sipsik nimeks on tal, pereliikmeks kohesed sai. Räägib, laulab ta palju, naeru täis on terve mai. Peas on pandud vana sukkehaks, kleidi käis, sipsik on vaiti täis. Keramista eal ei vaja tal endal eluses. Kui kaotad tal
silmist ta ei panda, vaid ootab siin. Tal pole pisaraid silmis, tal on siksiks sund erutab mängima tantsuvi. Parandab ta suhavad muured laptab, sipsik on ju siin. Yeah.